eelnõu ta töötab. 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 Kuidas tunne on? Feil hommik on olnud. Muidu on kõik väga hästi. Nii, kaua meil aega on veel? Kell näitab, et mingi... Oota, ma vaatan. Oota, palun vabandust. Tund aega, No, on lootust, et poolikus hakkab matse endana. Ei, no, ei, eks me reiliga saa vaatama, mis seal metsa saama hakkab. Kes kui kaugele jõuab. Ja kuidas sul läheb? No, see telefon peaks siia mahtema, on ju. Ma ei saa aru, mida ei mahu. Tegelikult on meil hästi. Ja Maris, kuidas sinul läheb? Minul läheb väga hästi. Oleks võinud rohkem magada või? No, miks sa vähem magasid siis? Mis kell sa magama läksid? Mitte tund sa magand oled? Ah, ei julge veel. Lauril näitame kõik ette pärast. Ei, ma jutub oma magasin. Ma tegin plaati, mida te ei kuulanudki autos. Mina kuulasin. Siis kui kuulda oli. See viima laul oli tsirkus. Ja, see kuulub siia maani. Kaheks lõpuni ei saanud kuulda, see on mu lemmik. Juhu, aga tegelikult jah, seal on start. Ma ei liigutanud, startan seal. Ma tean, mulleks endale. Ja me siin nüüd tund aega ootame veel, aga varsti lähme teeme kaardikontrolli ja kõik asjad ära. Tund ja 20 minutit. Jah, nii et. 15 tegelikult. Tegi see vaatus alguses. Nii et lootust on, jes.